Хириял диналъул вацал, дихъе цо пуланав диналъул вац вачӀана хъвадарун ватсапалда. 50 сонги барал тӀадехунги чагӀазул гьеб историялда жаниб батанила жинда гӀемераб жо. Только в Дагестане за месяц гуглят это слово, слово порнография, более 2 миллионов раз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم». Лъабгоял руго къиямасеб къоялъ Аллагь жодода кӀалъаларел, Аллагь жодохъ балагьуларел, Аллагьас жодор мунагьал чурун, мунагьаздасан рацӀцӀад гьаруларел ва гьелда тӀадеги жодое кутакаб гучаб гӀазаб бугел. ТӀоцебесеб: شيخ زان, зина гьабулев херав чи вугила гьев. КӀиабилеб: وملك كذاب, гьереси бицунев ханги, وعائل مستكبر, чӀухӀарав, мискинав, факъирав чиги. Гьаб хӀадисалда хурхун жакъа дида гьаб гӀатӀидго бицине бокьун буго ва нилъеца хадубехун бицина, щай хас гьабун гьаб хӀадис тӀаса бищарабали жакъа рузманалда бицине. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго хӀадисалда: лъабго чи вугила, лъабгоял ругила къиямасеб къоялъ жодода Аллагь кӀалъаларел, жодохъ Аллагь балагьуларел. Гьаб хӀадисалъ нилъеда бицунеб буго Аллагьасулги кӀалъай букӀунеблъи, Аллагьасулги балагьи букӀунеблъи. Амма Аллагьасул кӀалъай, Аллагьасул балагьи нилъер кӀалъаялдаги нилъер балагьиялдаги релълъараб букӀунаро. Махлукъаталда релълъараб жо щибниги гьечӀо БетӀергьан Аллагьасул. Нилъ кӀалъалел ратанани мацӀалъ, хӀарпаз, Аллагьасул мацӀ букӀунаро, Аллагьасул кӀалъалел мехалъ хӀарпал загьирлъуларо. Нилъеда бихьулеб батанани бераздалъун, цинги аскӀоб бугеб бихьун, рикӀкӀадабго бихьичӀого, Аллагьасул балагьи бераздалъун букӀунаро. Аллагьасе аскӀоб бугебги, рикӀкӀадаб бугебги Аллагьас цохӀо къагӀидаялъ бихьула. Ва ТӀадегӀанав Аллагь гьезда кӀалъазе гьечӀила къиямасеб къоялъ лъабго чиясда. Ай, имам Нававияс гьаб шархӀ гьабун хӀадисалъе бицунеб буго, гьеб бугила кинаят, ай, Аллагьасул ццин бахъун букӀиналъ. Жакъа дуниялалъул рокъоб, масалалъе, ццин бахъараб мехалъ, цо чиясдаса мун барщун вугеб заманалъ нилъги чӀолоха кӀалъачӀого чӀолеб къагӀида букӀуна. Гьагъаб мисаллъун бачанани, гьагъаб мисалда рекъон, жодода Аллагьасул ццин бахъун букӀиналъ, Аллагь гьезда кӀалъазе гьечӀила. Ва Аллагь гьезде балагьизеги гьечӀила, рахӀматалъул балагьиялъ балагьизе гьечӀила гьезде. Ва гьел мунагьаздасан рацӀцӀадги гьаризе гьечӀила, цоги-цогидазул мунагьал чурулел, рацӀцӀад гьарулел заманалъ, гьелда тӀаде, киналдаго тӀаде гьезие кутакаб гучаб гӀазабги букӀине бугила. ТӀоцебесев: شيخ زان, зина гьабулев херав чи. Зина гьадинги сурукъаб, къабихӀаб пиша буго, кӀудияб мунагь буго. ГӀолохъанчияс гьабунаниги, херас гьабунаниги. Амма гьаб хӀадисалъулъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хас гьавулев вуго зина гьабулев херав чи. Щайгурелъул, дов гӀолохъанчиясдасан зина лъугьиналъе, досухъан зина ккеялъе гӀузраби рачизе бегьула, досги нилъецаги. ГӀолохъанчи вуго, чорхолъ гьава буго, шагьват буго, гӀакълу гьечӀо, гӀумруялъул хӀалбихьи гьечӀо чиясул, херав чиясул гӀаксалда букӀуна. ШурухӀазда хъвавухъе, жиндирго хӀалалаб къагӀидаялъгицин гьава, шагьват тӀубазе чанги-чанги чиясда бажаруларо херлъукье. Гьединги бугеб хӀалалъ, Херав чияс зина гьаби гьеб цӀакъго-цӀакъ къабихӀаб сурукъаб пиша буго. Щайгурелъул зина гьавизе тӀамулел, зина гьавизе ахӀулел дагӀи, давагӀи абулаха, гъо тӀамулел гьусулел жал, гӀолохъанчиясул гӀадин гурого гъосулъ загӀипал рукӀуна. Чорхол гьаваги букӀунаро, шагьватги букӀунаро. Херав чи гӀакълу щварав вукӀуна, гӀолохъанчиясда данде ккун гӀумруялъул хӀалбихьиги бугев вугев вукӀуна гьев херав чи. Гьединги вугеб хӀалалъ, цинги зина гьабичияс, гьеб жо Аллагьасда аскӀоб цӀакъго-цӀакъ сурукъаб къабихӀаб жо буго. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб хӀадисалъ рехсарав зина гьабулев херав чи абун, шайхун. ГӀелмуялда жаниб, гьадинго гӀарабазги, херав чийин абула 50 сон банги тӀадехунги чиясда. Ай, гьев чи ккола, жинца гӀолохъанлъиялъе уже нуцӀаги къарав, херлъиялъе нуцӀаги рагьарав чи. Гьев чи вуго аварагас бицунев хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже щай дица жакъад гьаб хӀадис тӀаса бищараб рузманалда бицине? Хириял диналъул вацал, дихъе цо пуланав диналъул вац вачӀана хъвадарун ватсапалда. Жиндир вугила гӀагарав чи, гӀагарав вас, жив хӀалтӀулев, гьал телефонал къачӀалеб бакӀалда, ремонт телефон абун жуда рихьунатла будкаби. Гьенив хӀалтӀулев вугила жиндир гӀагарав вас. Гьес абунила жинда, жиндихъе рачӀуна гӀемер-гӀемерал клиентал. Жидер телефон лъикӀ хӀалтӀулеб гьечӀин, память цӀун бугин, гьаб экран листать гьабизе бачӀунарого захӀмалъун зависать гьабулеб бугин абун. Гьанже жиндие рес букӀунарила гъо жанив ваккичӀого, память освободить гьабизе. Гьебмехалъ жинца жив гӀажаиблъизавунила, гъо жаниб букӀунаха история абун нилъеца гъоб интернеталда запрос кьураб. Щинаб жо гъоба историялда букӀуна. Ну гъол чӀахӀиял чагӀазда, гъодинал цо тухал жал гьарураб мехалъ, гъозда гъоб гӀолохъабазда гӀадин лъаларо удалить гьабизеги, бацӀцӀизеги лъаларо, гъозул махщел букӀунаро телефон хӀалтӀизабизе гӀолохъабазул гӀадинан. Жив гӀажаиблъанила, 50 сонги барал тӀадехунги чагӀазул гьеб историялда жаниб батанила жинда гӀемераб жо, жодоца балагьарал чорокал кинаби. Чорокал суратал. Гьаб интернеталъул мацӀалда абунани порнография. Жинца абулеб гьечӀила гӀолохъабазул. Гьел чӀахӀиял чагӀазулгицин гьедин батараб мехалъ жив хӀинкъанила гӀолохъабазул иш киндай буго абун. Бегьулеб батани гьеб жо цо ролик бахъунги, рузманалъул вагӀзаялда бицунги бицун лъикӀ гьечӀищин абун вачӀана дихъе вац хъвадарун ватсапалда. Диналъул вацал, дида цебе гӀолохъабаз гӀемер бицунаан, кигӀанго дие божизе захӀматаб бугонанигиха. Гьеб чорокаб жо балагьи, интернеталъа порнографиялъухъ балагьи, гьеб кутакалда гӀемерлъун бугила гӀадамазда гьоркьоб абун. Дие божизеги захӀмат букӀунаан, бусурбабаз нилъер халкъалъги гьединаб жо гьабулеб батилин абун. Ну, гӀам гьабун борцанани, дун ваккана жакъад интернеталде, рузманалде хӀадурулаго, статистикаялъухъ балагьизе, гьеб жо кигӀан къадарас, кигӀан чияс балагьулеб бугебали. ХӀакъаб жо буго, гьеб жо гьадинго, чӀобого гуро гьеб жо гьабулеб бугеб. Гьеб буго гӀарцуе гӀоло гьабулеб жо. Гьелда тӀад кутакалда гӀемерал гӀарцалги гьарулел руго чагӀаз. Ва гьенив ваккараб мехалъ, интернеталда бахӀс, запрос кьураб заманалъ гьелъихъе кьуна гьадинал баянал. Щинаб соналъ гьеб порнография гьоркьоб ккун, гьел чагӀаз дуниялалда тӀадго хӀисаб гьабунани, гьез гьабулеб буго хайир 5 миллиард гъурущалде. Долларалде, то есть, 5 миллиард долларалде. Дуниялалда тӀад щинаб микьабилеб интернет-сайт гьеб буго порнографиялъул. Гьелдасаги гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо, гьел сайтазда гьоркьоги гӀезегӀан кӀудияб бакӀ кколеб буго детская порнография. Хадуб гӀенекке нилъ. Щинаб секундалъ, нилъеца минутал абулел гьечӀо. Щинаб секундалъ дуниялалда тӀад гьеб порнографиялъухъ балагьулев вуго 28 000-да хадув чи. Гьединаб статистика буго гьеб бакӀалда кьун, гьединаб жо кьуна дихъе интернеталъ дица цӀех-рех гьабураб запрос кьураб заманалъ. Щинаб гьаб жакъа дуниял тӀад ругел интернет-сайтазул 12 процент гьел чороказул вуго. Ва гьеб бакӀалда жаниб, цинги хӀакъикъаталда, нилъеца цебехун бицухъе, гӀузру бачизе бегьилаха гӀолохъабазе. Ну, чӀахӀиял чагӀи, 50 сон барал чагӀи, гьелъухъ балагьулел ратараб заманалъ, дида ракӀалде ккана гӀолохъабазул щиб хӀалдай буго абун. Гъол гӀемерисеб мехалъ гӀолохъаби рачӀунаро телефон къачӀазе, гъозда жидедаго лъала гъоб бацӀцӀизеги лъала, память освободить гьабизеги лъала гъоб, лъаларел чагӀи рукӀуна гъоз гьанарарал чагӀи, опыт гьечӀел телефон хӀалтӀизабизе. Гъо рачӀараб мехалъ, гьединаб сурат бихьанила жинда жив, илдасан вихханила жинца гӀажаиблъи гьабунила абун. Гьанже дов аварагас хӀадисалда абулеб бугоха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов къиямасеб къоялъ Аллагь жодохъ балагьуларевги, жодода кӀалъаларевги, жодор мунагьал чуруларевги лъабгояв вугила, тӀоцеве рехсолего шайхун зани, зина гьабулев херав чи. Гьаб балагьи, интернеталдасан балагьи батӀаго зина гьечӀонаниги, жиндир къадаралъ зина ккола гьеб жо. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Бухарияс жиб бицараб: «Фазинал гӀайни ан-назару». Беразул зина ккола балагьи. «Ва зинал лисани ал-мантӀикъу». МацӀалъул зина ккола гьелъул темалда кӀалъай. «Ва нафсу таманна ва таштагьи». Гьаб черхалъ беразда бихьарабги, мацӀалъ абурабги, черхалъ, нафсалъ анищ гьабула, гъолъул хьул лъола. «Вал фаржу юсаддикъу залика ав юказзибугьу». ГӀавраталъ гьаб беразда бихьараб, мацӀалъ абураб жо яги ритӀухъ гьабула, чи зинаялде ккола, яги гьереси гьабула, нахъ чӀола, ну, иманалъухъ балагьунха чиясул. Ва киналасаго хадув, гьаб интернеталда ругел данныял балагьун хадув, гъолъ бицун хадув, дица хӀисаб гьабуна, жакъа къоялъ гӀажаиблъи гьабизе ккараб жого гьечӀин гьаб дуниялда тӀад, зина гӀемерлъиги, однополый бракал, бихьиназ бихьинал рачиги, руччабаз руччаби рачиги, гьеб жо гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гьечӀин абун. Щайгурелъул, гьелдасан тӀаде бачӀунеб унти чиясде, гьеб отдельно батӀияб тема буго гьеб медицинаялъул. Бищун дагьаб нилъеда лъалеб жо буго, гьел гьединал жалазухъ балагьулев чиясда ккола унти. Ккола унти жиндир чорхол гьава, жиндир чорхол шагьват, бихьинав чиясда бихьинчиясда гӀадин тӀубазе кӀолареб хӀалалде кколаго. ТӀубазе кӀолареб мехалъ чорхол гьаваги бугелъул, ас тӀаса бищулеб буго цоги батӀияб къагӀида. Унев вуго цогиясе росасе бихьинав чи. Бихьинал бихьиназда тӀуралел руго. Бихьиназ бихьиназлъун гӀей гьабулеб буго. Гъодин бугеб мехалъ, руччаби хутӀулел руго бихьинал жидеда аскӀор регизе бихьинал гьечӀого. Гьеб мехалъ руччабаздаги гьоркьоб гъобго унти тӀибитӀулеб буго. Гьеб буго бищун дагьаб нилъеда лъалеб жо гьеб унтабазул. Гьелъ тӀаде бачӀунеб. Хадуб гьагъадинаб хӀал жиб бугеб мехалъ, чӀахӀиял чагӀазда гьоркьо, нилъеца гьанже хӀисаб гьабе гӀолохъабазул щиб хӀалдай бугеб абун. Жакъад гьаб ригьин гьабизе, нилъер гӀолохъаби кватӀиялъе гӀиллабасан цо гӀиллаги гьеб телефон буго, чара гьечӀого буго гьеб. КватӀараб мехалъ, 30 сон бан гурони цинги хъизанги гьабулеб гьечӀеб мехалъ, нилъеда ккоге гъол ва хъизан ячинегӀан бацӀцӀадго цӀунун хутӀулел ругин абун. Аб зинаялде рахинчӀунаниги, жакъа зина гьаб бакӀал жани, телефон жани тӀубалеб буго гӀолохъабаз. Гьеб жо хӀакъикъаталда кутакалда ургъел гьабизе ккараб жо буго. Кутакалда киназего гӀаммаб къагӀидаялъ, гьединаб масштабалда поднимать гьабизе ккараб суал буго гьеб жо. Жакъад нилъ гьаб 21-абилеб гӀасруялда жанире лъугьана. Лъугьун хадув, Нилъ лъугьана гьаб телефон, гьал гаджетал, телефон букӀа, планшет букӀа, компьютер букӀа, гьелда гьеб гьечӀого тӀубалареб хӀалде ккун руго нилъ жакъад. Ва жакъад гьеб телефон гьукъи, хӀатта биччанте лъималазе. Дица абула гьеб жо уже нереальный жо лъугьун бугин абун. Чанги-чанги бакӀалда, цо дагьа-макъа бакӀазда хутӀун, цо кьварараб бакӀазда, мадрасабазда гӀадинаб бакӀалда хутӀананиги, нугӀам гьабун, гьеб телефон уже гьукъиялъа ун буго киса-кибго. Гьедин бугеб заманалъ жакъа нилъер хӀалтӀи щиб? Нилъее къваригӀун буго гъоркьан тӀадего лъималазе букӀине кколеб бичӀчӀи кьезе. Лъимал руго рацӀцӀадал чагӀи. ХӀадисазда бицухъе, гӀалимзабаз бицухъе, хъахӀаб тӀанчил мисал руго лъимал. Гъоба цоги чорокаб хъатӀалъ хъвалелде къваригӀун буго нилъеца, эбел-инсуца хасго, мугӀалимзабаз, хъвазе гъозул тӀанчида, бацӀцӀадаб хатӀалъ, щиб азе бегьулеб, щиб нужее бегьуларебали. Гъол лъимал рацӀцӀадал чагӀи руго, гъоз тӀаса бищун букӀуна. Гьале гьадинал телефонал кодоре щвелалде жидее щиб бегьулеб, бегьуларебали. Гьанже хадуб рачӀа цо хӀисаб гьабизеха Дагъистаналъулги. Валлагьи, нахъеги гьебго статистикаялъ дун гӀажаиблъана. Дида кколаан, доба бищун цебе ккараб гьеб бакӀалда буго Запад, Америкаги, гьезда хадур хутӀаралги, гьеб порнография балагьиялъухъ. Гьелда рекъон гьелъул хӀасилалда дораса добасалъидал бачӀараб байбихьарабго гьал однополый бракалги. Россия батӀаго цӀакъго цебе ккун гьечӀонаниги, кинниги 18-абилеб бакӀалда Россияги буго гьеб бакӀалда гьоркьоб. Дица нахъеги кьуна запрос интернеталда, Дагъистаналда щиб хӀалда бугеб абун. Цинги гьаб батӀаго, гьаб интернет-сайталъ гьадул цӀарги абиларо. Кутакалдасаги машгьураб сайтги гураб, ну кин бугонаниги. Гьаниб хъвараб жо дие бокьун гьечӀо гьаниб хъвадухъе батизе. Ну, гьаниб хъван бугоха гьеб. ГӀенекке нуж. Только в Дагестане за месяц гуглят это слово, слово порнография, более 2 миллионов раз. Хадуб гӀенекке. И это при населении 3 миллиона человек, включая немощных стариков и грудных детей. 3 миллион гурони чи гьечӀо Дагъистаналда. Гьезда гьоркьосаги хералги руго, керен хахулел лъималги руго, амма гьединги бугеб хӀалалъ, моцӀрода жаниб, гуглят абураб магӀна ккола гъоб гуглиялдасан балагьи, батӀи-батӀиял рукӀуна гьеб цохӀо гьеб бакӀалдаса балагьиха, цогидал Яндекс гъоб рикӀкӀичӀого, малъичӀого. ЦохӀо гьеб бакӀалдасан моцӀрода жаниб запрос кьун буго Дагъистанда 2 миллион нухалъ. Гьеле гьединаб бакӀалде бачӀун буго гьалъул хӀал хӀакъикъаталда. Нилъеда кколеб буго тӀасан балагьун, нилъ бусурбабиги ругин, гьединаб чорокаб жо цинги нилъераз гьабулеб батуларин абун дида кколаан гьедин. ХӀакъикъат батӀайиса буго. Цинги чӀахӀиял чагӀазул нилъеца бицинаро. Гьеле гьазда гӀакълуги буго, гьезул жаниб пикруги буго, иманги батила, гьез жидецаго тӀаса бище гьабизе яги гьабичӀого тезе гьеб. Амма лъимал, лъималазда хадуб чара гьечӀого эбел-инсуца хъаравуллъи ккечӀонани, гьаб жоялъул хӀасилал нилъ цо заманалдасан цӀакъ гӀодизе руго нилъги. Кин хал кквелеб лъималазда хадуб? Дица нахъеги абуна, жакъа телефонал гьукъи, бажаранани гьеб жо гьукъе. Ну гьеб жо гьукъи, захӀматаб жо лъугьун буго. Эбел-инсуца кьечӀонаниги кьолел кколел руго кӀудиял эбелги кӀудиял умумулги. Кинса батананиги лъималазухъа кодобе щолеб буго телефон. Гьанже нужер лъимал кинаб бакӀалде раккулел руго, щиб эз балагьулеб бугебали, батӀаго захӀматаб жо гуро хадуб хал кквезе. ТӀоцебесеб иргаялда нужер лъималазул гьаб телефоналъул пароль букӀине ккола кидаго нужеда лъалеб. Заман-заманалдасан пароль хисулеб бугищ телефоналъул? Гьеб жо буго уже цо гӀаламат. Нужер лъимералъ нужеда бихьизе бокьулареб, нужеда бихьизе нечараб цо щиб бугониги жо балагьулеб буго гьаб бакӀалда жаниб. Гурого пароль хисиялъул магӀна букӀунаро заман-заманалдасан. Гьеб цо. КӀиабилеб гӀаламат. Нуж тӀаде щвараб мехалъ, тохлъуго тӀаде щвараб заманалъ, хехабун лъимералъ телефон яги планшет нахъе лъолеб батанани, гьебги цоги гӀаламат буго. Гъос гъоб жаниб балагьулеб буго нужеда бихьизе бокьичӀеб жо. Бокьараб мехалъ ваккизе майилан ракӀалдаго гьечӀеб мехалъ, тӀалаб гьабе лъимадухъа телефон, балагье, щиб жо гъоб, историялде вакке. Нужедаго лъалеб бачӀунел лъалездаса гьикъун тӀалаб гьабе, кин история балагьулебали. Щибаб къоялъ гьабунщинаб жо кьураб запрос, гъоз гъоб бацӀцӀананигицин, гӀага-шагарал рагӀаби гъолъ хехго къватӀире рехун рачӀуна жинцаго запрос кьурабго, бахӀс гьабизе лъугьарабгоха, запрос гьабизе лъугьарабго. ГӀемераб месел мехалъ гъоз гъора набрат гьабурал рагӀаби гъолъ къватӀире рехун рачӀуна хехго. Гъодин рачӀунел ругонани, значит, нужер лъимералъ заман-заман гьадинал жал, именно гъоб нужеца бахӀс кьураб тема, рагӀабазул темаялдасан лъимералъ балагьулеб буго гьеб. Гьанже гьедин буго гьелъул хӀакъикъат, диналъул вацал. Ва доб рехсараб хӀадисалъул нилъеца хутӀараб заманалъ кӀиябгоги бицун тела. КӀиабилев аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва маликун каззабун». Гьереси бицунев ханги. Цинги ханасда релълъун бокьарав тӀад вугев чилан хъвалеб буго шархӀалда хӀадисалъул, имам вукӀа, бокьараб ишалъул цевехъан вукӀа, гьереси бицунев чи, гьесухъги балагьизе гьечӀила Аллагь къиямасеб къоялъ, гьесда кӀалъазеги гьечӀила Аллагь къиямасеб къоялъ. Щайгурелъул, тӀад вугев хан, жинде рагӀи бугев, бокьа-бокьараб жинца гьабулев ханасул букӀунаро хӀажат къваригӀел гьереси бицине. Цоги-цогидазул бугонаниги, цо гӀиллабазе гӀоло, маслахӀаталъе гӀоло, цо хӀинкъи букӀиналъ, цо сундениги хьуллъун букӀиналъ, гьереси бицананиги, ханасде гьереси бицине ккараб хӀал букӀунаро ханасул. Ва лъабабилебги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва гӀаилун мустакбирун», чӀухӀарав мискинчигийилав. Гьесдаги кӀалъазе гьечӀила, гьесухъ балагьизеги гьечӀила къиямасеб къоялъ гъосда ццин бахун букӀиналъ. Цоги-цогидазул мунагьал чурулеб мехалъ, гьесулги мунагьал чуризе гьечӀила лъабал рехсарал чагӀазул. ЧӀухӀарав мискинчи. Дида дирго практикаялда имамлъун вугеб мехалъ бихьараб жо гьадинаб сурат буго цо. Дихъе закат кьунин абун, закаталъул доб кӀалбиччан къоялъул сахӀ кьунин абун, тӀубараб питна гьабизе вачӀана пуланав чи. Цо гъос абун, диналъул вац, мун мустахӀикъав вуго, дида лъалеб бакӀалдаса гьадинги-гьадинги буго, дур хъизан-лъималги руго, дуда щай эб квеш букӀунеб гурила, жиндир цӀар хъванин буго гӀадамазда гьоркьов, жив мискинчи гурила. Жинда кӀолеб заработка гьабизе. ЛъикӀ вуха, хадур-хадур кьеларо, гъоле гъодинал чагӀазда абула гъо чӀухӀарал мискинзаби. Дида лъала гъозул рокъоса бугеб хӀал, лъала лъималазулги бугеб хӀал. Бечедав чи чӀухӀизе рес букӀуна, гъосул боцӀиги буго, магӀишатги буго, ресги буго. Амма мискинчи, боцӀиги гьечӀев, ресги гьечӀев чи чӀухӀулеб мехалъ, гъо жо Аллагьасда цӀакъго рихараб жо буго. Гьединго гьереси бицунев ханги, гьебги Аллагьасда цӀакъ рихараб жо буго. Гьединго цинги гъоб зина гьабулев херав чи, яги гъолда релълъараб цоги-цоги жо гьабулев херав чи, гьебги Аллагьасда цӀакъ рихараб жо буго. Чи вихьун, бакӀ бихьун, заман бихьун, Аллагьасул къагӀида букӀуна, къагӀида буго Аллагьасул. Гьабураб гӀасилъиялъухъ мунагь гӀемерго цӀикӀкӀун хъвала. Гьезасан руго гьал лъабалго. Аллагьас тавфикъ кьеги лъаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.